қара, күйеу балаңыз дейді екен. Әке, апа. Мен кешігіп қалуым мүмкін. Мен кете берейін. Құда, сіздерді алдауға арым бармайды. Жагия Мумбайға қайтып барып, оқуын жалғастырмақ. Одан кейін сол жақта бір жола қалам дейді. Не? Сен атың мен мекен жайыңды жасырдың. Оған қоса Гаури есімді қызбен кездесіп жүрсің. Бұл өтірік емес. Отбасыңды сақтап қалуым керек. Бір жағдай болмай тұрғанда. Нен айтасың? Қайдағы жағдай? Дүйсенбі жұма аралығында. Келем.